Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, khususna Moria GBKP, i ja pe kita ringan paksa enda, tek kami kita i bas keadaan sehat mejuah-juah ras isi jabunta, janah i bas kerina dahinta aktivitasta, Dibata tetap si masu-masu kita, Dibata sekawal dingen temanta i bas dalani kegeluhenta i bas doni enda. Saka paksana kita er-PA minggu enda, rikutken bahan si enggo isikapken man banta, maka ogenta minggu enda erpalasken surat Rasul Paulus si pemena man perpulungen Korinti bindu 15, ayat 22 ras ayat 51 seh 58, iogeken kami i jenda nari. Sebab bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Ayat 51 seh 58. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas sengkemirep mata. Asum terbegi sora terompet si perpudina, sabap asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempat si la ermasap-masap. Janah i bas paksa e si e iobahna me kita, sabap si ermasap-masap janah si banci mate arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kematen enggo itelen. Kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu? Bisa kematen, e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken Undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu. Ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Enda me teks si jadi renungenta i bas minggu enda, alu tema si isikapken man banta, doni kematen. Tema khusus rikutken kurikulumta, Dogmatika Kematian. Pengangkan kalak si tek, khususna GBKP, kerna kematen. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, kegeluhen ras kematen enda dua hal si la terpisahken. Sebab kerina si nggeluh i bas doni enda harus mate. Amin waktu, ndigan ras kuga la seri kerina. Sada rahasia Dibata. Tapi sada si pasti, si nggeluh pasti mate. Yesus Kristus pe selaku Anak Dibata si reh ku doni enda jadi manusia mentasi si e, kematen. Rikutken teks enda, ogenta enda ipeangkaken man banta makana engkai maka harus mate. Kenapa? Pustaka Si Badia nuratkenca. Teks ndai ayat 22 ngatakenca erkiteken persadanta ras Adam. Siapa Adam? Adam manusia pertama, janah kita ikataken kesusuren Adam. Jadi alu bage, kai si jadi man Adam enda harus lit akibatna man kesusurenna. Adam erdosa erkiteken ilanggarna kata Dibata, perentah Dibata. Erkiteken Adam erdosa, ipelawes i bas Taman Eden nari. Janah kenca ipelawes, isehken Dibata kai si harus inanami Adam akibat dosa. Nggeluh i doni, latih erdahin, termasuk Kejadin 3 ayat 19 ikataken maka manusia si asalna i bas taneh nari harus mulih ku taneh. Maka bas liturgi kematenta pe manusia e kembali ke tanah. Em si ikataken. Jadi persadanta ras Adam, kita kerina kesusurenna la banci lang mate, sebab upah dosa e maut. Upah dosa e kematen. Enda si pertama. Jadi kerina manusia si nggeluh akan mengalami kematian. Tapi bukan berakhir di kematian. Em si harus inget. Engkai? Kenapa tidak berakhir di kematian? Ikataken ndai, bage pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Jadi, ipersingeti man banta makana kita tidak hanya harus bersatu dengan Adam sebagai kesusuren Adam, tapi enggo icerahken, ibabai kita mengenal Yesus Kristus, Anak Dibata. Amin pe enggo mate erkiteken dosa manusia, tapi Dia bangkit, italukenNa kematen e. Alu bage, persadanta ras Kristus ngiket kita, njamin kita, kematen ndai hanya sementara, sebab ipegeluh me kita mulihi. Ayat 22 ndai sioge kita. Ayat 51 seh ku 58, enda nuriken nerangken makana Paulus mbuka sada rahasia si la ieteh doni enda. Nina ndai, "Kubukaken sada rahasia man banta," ituriken rahasia. Jadi, lanai rahasia, enggo terbuka. I bas paksana pagi lit waktu, bas kerehen Yesus mulihken, ersora terompet. I je me iubahken. Iubahken. Cara Dibata la sieteh uga ngubahkenca. Tapi sada si ipetangkas man banta diubahken. Sebab manusia si nggeluh kesusuren Adam e la kekal, fana. Masap. Maka kerina si bas doni enda akan masap. Nini-nini bulangta marenda, mungkin terombono nari ngenca sieteh. Marenda i je asal kutanta, segenda anak bulangta, nah, i jenda kesusurenna, kita kesusuren enggo si pesekianken. Mungkin kade-kadeta si kesusuren nini bulangta marenda lanai si inget. Tapi masap. Kita pe masap. Karena kita akan kembali ke tanah. Erkiteken harus mate. Tapi tidak berhenti di situ. Itu bukan akhir dari segalanya. Bagi orang percaya, itu bukan akhir dari segalanya. Tapi itu adalah awal kehidupan. Sebab iubahken kita dari si masap ndai jadi si la ermasap-masap. Enda ndai tangkas enggo ituriken Rasul Paulus rikutken teks enda. I bas enda enggo ikataken, "Sipakeken me pagi si la ermasap-masap e." Engkai? Sebab enggo ituriken arah teks enda. Kematen enggo itelen, kematen enggo italuken. Lanai erbisa, lanai erkuasa bagi orang percaya. Walaupun kematian itu harus dilalui, tapi tidak berhenti, tidak berakhir di kematian. Sebab lit sada kegeluhen si enggo isikapken Yesus Kristus kenca kematen e. Pengakun iman orang percaya, subuk rasa rasuli, Nisea Konstantinopel, Athanasianum, secara umum, siakuken kita pengakun iman rasuli tep-tep minggu nuriken, "Aku tek man Dibata Bapa, aku tek man Yesus Kristus, aku tek man Kesah Si Badia." I bas pengakunta, bas aku tek man Yesus Kristus i je ituriken ketubuhen Yesus, karya-karyanya, dingen kiniseranna mate ipakuken ku kayu persilang. Tapi keke, nusur ku doni kematen, sope keke, nusur ku doni kematen. Yesus ke dunia kematian. Adi nai sope doni kematen redaksina, nusur ku begu. Karena pengangkan secara umum nai konsepta begu doni kematen. I je ituriken. Itu pengakuan kita, la tersilahi e. Kematian itu ada dan harus dilalui. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, pengakun gerejanta, konfesi GBKP, e pe nuriken lit telu poin penting kematen i bas gerejanta ituriken, gelah tambah-tambah pengangkanta. Si pertama, konfesi GBKP, kematian merupakan realita kehidupan. Real, nyata. Kerina kita berhadapan dan kita tahu itu. Walau pe secara umum, kerina manusia berusaha untuk menunda kematian. E maka sijaga kesehatenta, ya, lit pinakit itambari ras debanna. Amin sebagian kecil e ngatakenca untuk menunda kematian itu. Sebab la sieteh kai ras kuga ndigan ia. Realita kehidupan. Dalam arti kata, kehidupan pasti akan diikuti kematian. La banci lang sada paket e situhuna. Walaupun waktu dan lain sebagainya, la kita nentukenca, tapi Dibata. Walau pe lit kalak si mencoba mempercepat kematiannya, adina langa nina Dibata, langa bo banci mate. Kematian merupakan realita kehidupan. Melalui kematian, tubuh kembali ke tanah dan roh kembali kepada Allah. Enda mengingatkan kita bagi si enggo ikataken ndai. Maka, teologia penciptaan manusia dijadikan dari tanah kembali ke tanah, manusia ngaloken kesah kegeluhen, iembusken Dibata kesahna, manusia hidup. Dan ketika napas itu kembali ke Allah, manusia tidak berdaya, tidak punya kekuatan apa-apa. Enda me si ikataken si pemena. Si peduaken, kematian disebabkan oleh dosa yang telah masuk ke dalam dunia dan menjalar kepada semua orang. Enda persadan ras Adam si ikataken ndai i bas 1 Korintus 15 ayat 22. Persadan ras Adam menjalar kesusuren Adam kepada semua orang. Em pengakunta konfesi GBKP. Maka la lit sada pe manusia la erdosa. Kerina manusia enggo erdosa erkiteken kesusuren Adam. Si peteluken, kematian orang beriman tidak memisahkannya dari Yesus Kristus. Karena Kristus adalah Tuhan orang yang hidup dan orang yang mati. La pisah, la sirang. Keleng ate Dibata ndai la sirang, amin lit kematen. Engkai? Kematen ras kegeluhen tetap i bas kuasa Yesus Kristus. Yesus yang berkuasa, Yesus adalah Tuhan, Tuhan orang yang hidup. Kita kerina enda dan Tuhan bagi orang yang mati. Sebab Yesus berkuasa di semuanya. Kegeluhen enda, kematen ras kegeluhen kenca kematen, kegeluhen si rasa lalap, Yesus yang berkuasa. La nirangken kita, la nirangken kita i bas keleng ate Dibata. Em si ituriken i bas konfesi gerejanta. Alu bage ngajuk kita kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, khususna Moria GBKP. Kematen la man kebiarenken erkiteken lanai erbisa, lanai ergegeh. Sebab Yesus enggo nalukenca. Selanjutna, kuga kita i bas ndalani kegeluhen enda? Kita harus menghargakan kehidupan yang Tuhan berikan. Kegeluhen enda harus sidalani. Meherga kesempatan yang Tuhan berikan untuk hidup. E maka ndai, i bas ayat 58, jelas ikataken Paulus man perpulungen Korinti, erkiteken kerina perbahanen Dibata enda, ayat 57, bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Yesus Kristus. Kita diajak bersyukur dengan mengisi kegeluhen, ayat 58. Tetaplah ukurndu, ula mbewat-mbewat. Enda isehken Paulus sebab pengangkan jemaat pada waktu itu, Yesus lanai ndekah reh. Ersikaplah, yakinlah, ula mbewat, tetap ukurndu. Mari, kita pe sitetapken ukurta, iman kita kepada Yesus Kristus, iman percaya kita. Yesus sudah menjamin kita. Ijaminna kita i bas kegeluhen doni enda, janah i bas kegeluhen kenca doni enda, doni kematen, Yesus pun sudah ada di sana dan berkuasa di sana. Ijaminna kita i jah. pagi, kedun ras terusna. La sieteh kai ras kuga e, tapi Yesus sudah menjamin kita. Yakin, percaya, ula mbewat. Iman, ketetapan ukurta. Janah mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan. Tuhan memberi kehidupan, mereken kesempaten man banta untuk berkarya. Lakoken si isurakenNa, dahin-dahin keleng ate, dahin-dahin si mehuli. Labo ngatakenca, arah karyata e, arah kinijingkatenta ndahin-dahin Tuhan e, maka kita ndatken kegeluhen si la ermasak-masak ndai, bukan karena kebaikanku, bukan karena kinijingkatenku, labo erkiteken kepentarenku, tapi e perkuah ate Dibata, pemere Dibata man kalak si tek. E anugerah, gratia, gratis man banta. Perban enggo iberekenNa e, enggo ijaminNa man banta e, e maka iajuk kita bersyukur, mejingkat ndahiken dahin Tuhan. La sia-sia kai si dahiken kita bas dahin Tuhan. Sebab enggo ijamin Dibata kita doni enda ras kenca kegeluhen doni enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bagem ibabai kita minggu enda, tambah pengangkanta, la ngenca soal kegeluhen bagaimana orang-orang percaya harus hidup benar, kalak si tek, si nai kuasai dosa, tapi dosa enggo italuken Yesus Kristus, mari hidup tidak di bawah hamba dosa lagi. E maka bas kegeluhenta doni enda pe enggo banci kita berkarya alu si ngena ate Dibata, alu erbage-bage perbahanen-perbahanen si mehuli. I bas masa COVID enda berkaryalah, galilah erbage-bage talenta. Carilah banyak kesempatan untuk hidup, memaksimalkan hidup kita i bas waktu si ibereken Tuhan man banta. Amin doni enda masap, kerina pagi masap, tapi keleng ate Dibata la masap. Keleng ate Dibata si lit bas kita enda harus terus si pebelin, si maksimalken asa ngasup gegehta. Kegeluhen doni akan berakhir pada waktu yang Tuhan sudah tetapkan. E pe rahasia Dibata. Tapi kegeluhen doni enda harus sidalani alu dem tanggung jawab. Tanggung jawab orang percaya mejingkat ndahiken dahin Tuhan. Orang-orang yang bertanggung jawab, moria-moria GBKP, mari ncidahken tanggung jawabta, kegeluhen si enggo ijamin Yesus Kristus, kegeluhen si ersada ras Kristus, si ngatakenca maka kita lit pagi paksana hidup dengan yang tidak fana, hidup kekal bagi si enggo ijanjiken Yesus i bas kematen ras kekekenNa. Mengisi kehidupan dengan sukacita, dengan ucapan syukur, ini akan membuat kita lebih siap untuk menjalani, menghadapi sebuah situasi dunia setelah kegeluhen enda, emkap doni kematen. Lanai man kebiarenken, jangan takut, sebab di sana Tuhan kita Yesus Kristus juga berkuasa. Seri penguasana kegeluhen doni enda ras kematen. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, e maka mempersiapken si metode PA-nta minggu enda, rikutken bahan si enggo sikap i bas buku PA-nta, mari kari si isi. Mari kari si isi, alu mengingat bahwasanya hidup yang Tuhan berikan harus dijalani, dinikmati, disyukuri dengan penuh tanggung jawab sebagai Moria GBKP, sebagai sekalak ndehara, sebagai sekalak nande, sebagai sekalak nini i tengah-tengah kegeluhenta. Harus sipersiapken menghadapi sebuah situasi dunia yang kita belum tahu apa dan bagaimana di sana, tapi teks enda ngatakenca, jangan takut, karena di sana juga Tuhan Yesus Kristus, Dibata si tek kita, si enggo njamin geluhta i doni enda, i jah pe Ia si njaminta, i jah pe Ia temanta. Mari si isi eologinta. Alu bage, Kita mampu menghargai hidup, mampu menghargai waktu-waktu yang Tuhan berikan dengan penuh syukur, dengan penuh tanggung jawab, alu bage i bas paksana pagi si ermasap-masap ndai, tading sipakeken si la ermasap-masap ndai. Selamat erPA man banta. Dibata si masu-masu kita, nemani kita, njaga kawali kita, ncukupken kita i bas kerina keperlun geluhta, Ia sekawalta. Ula mbiar.